Nokri da iphijuri da nok da lele lo ma de de frang lo ke dam nai ke lapen ke neli ga frang man opposition po long bang ga we opposition pi ne political party pi ne long bang ke ave non ta we opposition party long bang ke neli ke lason public life long ke bang ke ala jaka sahut neli phanang pe koklo chairman nang pe koklo la sa frang ke neli la me mai long sidu ala med mai president la sila so pinang peklo so pen masila national interest lo kai si pen alam akam masi jo la so long bang si kar jap dun mane political party sita a BJP no ASDC no kaprek party no congress no yong si kai interest lo pulote hala so hur bang ke bang yong si hang lo pulotang te e par jupon lo pulote hala bang so bang ke dun bom sita dulu la so lam bang je thanangi pulotang te lasi ladak bangke karbiang long arat sitame afige chiru ipo bange matharang ne nahok le dosi tame lapen asab bagle claim un pusitame neli ke karbi rata fan karbiang long lai methang long ri long par farmansi claim doi asab vet sitame thekan unan sitame lake khe farmansi neli bangke arjabe sita non bang lason pupo opposition atum bangke lapen ke right ke kadu eta do lam ka ningje lapen ninga matha lam chepe klang la fundamental rights binak la si ningje po ningje lo lapen dak ne ligi puji adim ave ki pu alang litum phane ning ke oi pi neta ave la si eson bangke la lo ning ke oi kali ning ka charong thu langdam lo pulo tangte nili phan si tamela sa expectation e karbiang longara tadu ne khai lapen longri long para performance garja pula so bang expectation aning nang che thege do la so ga chi chini bang ne lime tha tame ning karong do lapen non si tame advisor arpu neli peglo lapen ke la so arpu neli unan thek an bang ke jerab dun po pulo lapen aprang ke towar along nane mai meeting along ke hang haladak penten non bang ke cari calo maja kong ke do tum long jasme dage litum along pulote CM ke hailo alang litum along do dun pen ingira prong chingwai ching sai lote halata ali thedung doji pusi neli mathala silahui ka do ka be alam che matha etri alang li long acherab do ni phan neli che kroilo la sidak long le phelang alam pusi ta me son ka pre alam pusi ta me alang li ban ingira prong si la bang ke chingwai long yi abar sai bang alang li neli pilo la si hala so teng si neli sita theganu nane cherab dun po jong si alam pen alam ason pen ason alam mang jong si neli chope kroi alang li phan chope kroi thekser alang li phan pen elam pa cheton thekser pulote lake neli jong jung ali phan gali lake karbiang long karbiarat ali aphan si dopo la pen ini tu masih makai hai si tame ko piluma jong si kado kavelam chini pe me jethan pe me chingwai clear pen la so chingwai lo polo te alang li sita ke kroi krede ji adim ave pusineli matha ako non sita me alang li sita nili chematha bangela son lo la longri longpa chari chalo malong sita me nili bidi nili sore sita kerap longji pusi bang la swar pu neli peglo la sila soar pubang neli unan ke alang li long cherab dun po la simu pene je thana tenglo asab vet sitame cherso vet sitame neli thek an sita neli bidi doan sitame la ke khei la pen ke long ri long para performance la daga bang ke neli bori donji la si iphiga chiru elam ave komantu ne ke la buson ta mathapo phi chiru lo po phiga dam tha velu dami pulote nonge frang lok lo la sil e frang ke dam hut si tame jong si ko nane frang go pine chak pelok pelak do pulote asap atowara bang achiri nang ko jola so angdeng anchor lo ladak bang karbiang long arat la pena jahaga atum kopi ko son matha jine la bang ke la rat ari deng lo kadu go vita matha un la son si pulo nili methang da social media long che thek long lo la che thek long lo ala bang pulo PGRP ne long che song VGR che song dun ke BJP ke join dun atowara chiri chot pula sonda nange pu bang dolo sida hokpet ke neli BJP ta non ma ke join ji neli ke BJP ke join ji ke dak jong si council long la so bang Asia post dolo Asia post pinchong lo la si advisor to the CM amben CM pulo te komalama karbiang long ka charia bang lo kachari linja ji abang pulo kachari linja abang pulo la si alang li
ta jong si neli bidi neli surita kenang sadu pu matha se neli pan labang soar pu ne peklo la sila soar pu bangke neli ta unan thegan mang chere cherap dun po chito dun po la pen la VGR ta hokpet ke neli le kle mali ma tidi neli tum lege claim gali bang pangcheng bang pita lage li tum kaddo ko besi theklong lo ko maluma ko la si ladak neli tum neli tum neli ri sang hola soilo robindro lo alang li tum pe neli tum karjap dun mangela son lama bangke hogalam genuine case la si hadak ke ili tum si tame solidarity ke chepe klang dun arjap dun banga bedele jokta la so tengsi nil tum along dharna long sita dun lo la se halabang so dharna ke dun ke nili la so towar le ke chiri la pugali lage karbiang long rat sita ala alang li tum kamatha rat kamatha la penanga leaders tum kamatha ke anutin da mathaun anutin da ningje un pote halabang nili puda matha velo sita ke nili tum ke la genuine case la seli tum ta solidarity lo arjab dunai athela bahini ba thomelo ko tum ta arjab dunai social media lang gitu je PGR berpen lah biogas aku tak apa alang litung si kecil song mereka kita tu mesti non ke alang litung tu lah te abang so kecil song mengtong gitu dah sesuatu kecil song mana nona mungkin kecil song along kelama break tu ke break ya di manggelang lo aprang ke konania tuar lo konania dharna long lo adasi ethevet sita meningge dong lo sita nona bangke lake nil tunge CM pening ni prong sila so ake me ka heno ke chok chelam sita dak chingwai long po che than long po la penjong si ekroi hop ulo tangte alang lita che pinglang achar pen si lang long cholang de la achar pen si arjun long cholang he la so sainik school dak nang bi po pulote alang litung council pen kopine konane asaba che tokut ke do jibon arokom do nangji la pen hala so bang nili theklong le pinlang theklong lelang theklong le derlang aposila bang nili non matke ningje thekte la kedam tangar ni ga ningje an social media long nili ke tokan sita mane ka nang pul hai nang putum dolo kopilo puji lo da charli ang neluma ha nampi nam dura jotong dogar nang pomapolam la siladak bang amethang lake soinik school latum a society do all india soinik school society pune bine do latum sanggotan pune bine society le sanggotan pune do apen halatum amethang aron do haladak reservation ko son do jima admission ko son sipi admission sitame lake national testing agency tumsi kondagi la daga mane poje hala dak bang reservation ke thai do ST fan ko anma SC fan ko anma lason ke thai do asi hala hui kaddo ka besita hala bangke ame thanga teng si klempu jong si litumau so maratum ta thek don ser pule tangte undun det pula sa testing ele te bokhet charli dun long pu ha gwalpara ta arunachal pradesh ta imphol ta manipur ta pan ke dam nang yi akisunga bangge avelu la nalu la si ladak ta jong si dokok pulong ta ilitum amoni ta tum si ta melitum au somara tum si ta kopiluma la so soinik school of facility ke long dunia bang phan ke jo che da frang ke da ke nur bahini dolo ilitum karbiang long penta la tum ke ha gwalpara an dam nang yi ita non bang ke pan ke dam nang nelo dak masi dung het si dokok po la hui kaddo ko ema thasi alang litum si ta mela bang claim lo ta hai la sita la so alo bang yong si kopine MOU do kopine nani kopine cheto kudo bolote la bang aneli chini ne pinla la peneli phan gar ne si tarik ke ban gang samsi alo deng lok chona lang pini ke la thang adim chelong dun pe melang la sila hui kaddo ka velam detail salama bang ke non ne frangsi kaddo eta ga chini do ni phan bori ji la pen ke CM ke ha sita mela bang ke openly neli tumpen discuss ji pusi neli ning thelo la penja so discussion ang bong pulote neli ta thegan unan bange mo pen puson lo je tham tang ason lo la ke khei la pen long ri long para performance e thevet sita me neli ning je dun pa media long hala bang so teng tha e po sita la bang so lam yong se chini pe me pulote nang li tum alang li tum bang fansi karju pater tok nang ji par arju pater tok lo te chini alang li tum nang che thani pusi neli ke matal neli tum ta do hai sita neli tum ke la delegation along lage doli ma de neli tum ke indi capacity of advisor to the CM ala so teng do la si CM si bang hada kadu velam tame che chinki dun lo che than dun lo la so pena phi bang ke la
details alam ke ko pilo angton pen alama bang ke ko la forum for hills autonomous state movement a leadership atum phan karjo bang sia holam bang ke nang klangi busine limat tak logo bang ke lason lo dake autonomous council hedi litum karbi ang autonomous council do the autonomous council do the autonomous council ari deng bang ke la law and order bang ke ave jong sila eviction nang populo te eviction order jong pilo puita chekroi lo puita state government nang kroi nang ko je state government nang kroi du nang adi mang hen lo la armu okso ke lang litum sinang piji ala so teng si claim nai la so labang so an parta ko piloma non bang ke la so ke bang ke pupuason sub judice matter pusi pukolo case do koklo la se hala so case along ko pima judgment pi hala panta chiki la si normal plung nai claim nai eviction claim nai puara de bang tai litum ke alam mange ninge long popo he ninge ri pu nang pu pe ma ti ninge long popo am penonson social media long la pen ke ko pinla la press pi ne tum long si tame ninge long popo niliar je bang klang det po kaninge bang ling si tar je ke klang po hala so pena methang apan che project long po sidhala so ka che project pen bang ke khela pen ke long ri long par phan ke ali the dung do ji po bang ke nili matha the non ke lang nei ka cherap du nei ba council long si tame ka cherap du nei bang ke la so case ke hai det nang ye bang phan hala case ki pia tum phan ka perem de je bang phan ko pipi a lo ma ke nangi hala hui ka do ka ve long ko pipi ma ke nangi ke cherap du ne hala bang cherap du ne bang si ke nang so pusi nili matha lasikat do eta son si matha pu pusi son lama ngate pi lama ke subject bang ke lama bang ason bang ke upina sub judice matter bina sir morang otak long ke kapre sir so budak hoda bang ke dakela state government atu malam hala butali salam bubo hoda ke state government la sa decision la take itum ke 6 schedule long sike tokang dake close ide long ke do pegap 20 long ke dake 6 schedule area pulo sa 6 schedule area mong ta da bang ke in close ide long ke dok do dake nangyong si voters lo pulong te nangyong si India citizenship lo pulongte na talong siningkan ko ra follow pulongte close ida teng ben ke nang council election da chopate dunong lo da tok ang da ogola tum ke da council state government ben ka create moran motok itum ke 6 schedule ke itum ke central government be sinang pia 6 schedule desolet moran pen motak autonomous council long la moran la pen motak pen kape ka khai tum ke vote ke pidulong lo pulaso Assam a cabinet pen aso alam rai ki en pensi alam ke hunang chulo mantidi asi dak si en desemet pet alang ni kaning je bangalalo hala ke state pen kaselama council lo apostle ke state to maning ha teng pen lage lang ton pinchong on posipu lage kalang lo mene sita dak ilitum karbiang long autonomous council long alam che thanam lo pulotang dak bang ke aja kong thetu muchot lo lake ha India a constitution mate India amhang ke theka hotamat si ilitum 6 schedule ta amhang thekam plot pulotang te dak cabinet a decision pen an parte dak litum autonomous council a 6 schedule si aja kang tang thulo la si em kaning ge do thulang dak karbiang long autonomous council ar lu bang ke komatni hong pen ke bang tu ma ke chi ke be tum sita voter list ngam ben to kok ladang te thurlong lo ma joklong no posi po sita alangli isiala bang tini bublo laso district council rules alangli chelang nam pamilu pulotang te haladak India citizen lo tang te thurlong po pulan vet kalilang vote joklong lo te thurlong pulan vet kalilang komar tum si vote ke joklong ni hala talam the dong lang mate lasi hala non ke do bom mate abana ron bang ke lake 6 schedule long paragraph 2 sub paragraph 6 posipulo angdeng pihini angdeng so throk lo hala so long ke tok hala so arona pension non ala non council kachari ibom hala so aron bangge selam lo setelah so aron ke chok chilu pulo gente laka aban lo si non akimi aron selam tu nang po pot si Guwahati High Court along case pidam choklo PIL 9 2017 hala so PIL high debt pen Guwahati High Court pen lamrai hi bigil halo karbiang long autonomous council atum chiklo yon thomang bong pen aron akimi selam nang populo
council tuम chetha kan thulo chiklo yon thom ke uni chiklo yon throk naing pulo chiklo yon throk ta por pidalo chiklo yon throk pidal pe non ke jo chiklo yon throk ali non ningkan throk ka susilo kuna la ron kente lage kasi hala abban aron alam phurlem de ta bangke claim nang ni lo cm ke haita hala abban aron bangke ke chok che ke le do po po sia kimi selam non pugi pulo gente ande kupi sila abban aron alam non ke ban bom nang langte akimi aron selam dedra laso akimi aron along tok nang po dake tok nang bang la hello inglong aso pen akaprek atuman ke che ke be pulo tang da dakar biang long arlo ningkan pharu kre sirkebra phokebra isi aprang penang ke dobo matum kali pulo tang te daga bangke vote ap joglong dilo lapen election ta thurong lilo ma tang te inglong aso kali tum an ke do bari no kimi non joglong lilo la pen thurong lilo putong tok deri ma la ong be ong lo la sini tum ke ning hang lo sita la an le un e pusita ningkan pharu kre sirkebra phokebra isi aprang pen dobo matum an si joglong chodji pule tok unanta la an le unanta rara tum ake jog bandoi polo sita nona bangke alang litum cm kaning je bang la hello alang litum aron selam erlo pusipo aron selam et mat ha governor ari ding chingthang lok pusipo cm ala model ake governor ari ding chingthang lok pusipulo la sin non ni cm phan karjugang tung alang li phan se arjupo alang li phan panong lor sin arjupo nang li si puverlo asam a cabinet alam si governor ta arjunangi pulo ante nona tum ka selam arona bang governor ari deng ching thang lok pulo tang te nang li tum alama teng pulo tang te la ke asam cabinet si paching thang lok lo ante asam cabinet tum moran pen mota ka tum phan lapuan arona kimi selam pithek pulo tang te dakar biang long sora phan pulo arona kimi bang che koi tu nekhe dekente ili tuma ka che song ge ha suri ni da kret froga ning kan pen lo gente people lo jo non la ningkan nar ke ba por non nang le ron na people non taron la soron nang tum salam patang ne dekente asama chief minister dakar biang long batai ko an lo ke bang ke ningkan si pen dak batai kep krep hoda ke bang la pen nang li jir polo nang tum chilang king lo ante la ili tuma ke mang alam nang li people pa kroin ne dekente nang li tum ke thana teng polo tangte la hello nili cm man ake hai bhane puji pu bangke dakar biang long autonomous council long ke keche ke bi atum nang jogdu nong le na thodu nong le puno hota ke tokbe polam ke ningje verino nang li tum aron akimi ka selam ji paragraph 2 sub paragraph 7 ateng pe nang tum nong jakong dolo dak nang tum selam dedra aron akimi van dedra nang tum pechok den pusinili men puji